Znači, to je bio neki mart mesec 2012. u pratnji tada kandidata za predsjednika Francuske. Našao sam se u Vatikanskoj arhivi, ali nisam ja imao nameru uopšte da uđem tamo. Jednostavno sam bio u protokolu tog prvog prstena. Vraćale su se knjige... Ti si bio telohranitelj? Tako je. Aha, kao telohranitelj Vraćali su se knjige. Bio sam, da kažem, obezbeđivao sam celu tu oblast u smislu da kažem, zaštite jednog kandidata kao dopuna državnim nekim strukturama. Oni su vraćali tada Napoleonove knjige koje su tokom osvajanja, ja ne znam da li znate, verovatno vi znate da je Napoleon palio Vatikan, da je palio Vatikansku arhivu, da su ukradene neke knjige i tada je bilo to zvanična delegacija koja, kao kad kod nas vraćaju neku relikviju ili tako dalje. I mi smo mogli tada, jer tamo imaš 3 stepena obezbeđenja, imaš švajcarsku gardu, imaš Vatikansku policiju, imaš carinu. Kada dolaziš kao neki zvaničnik, to je kada dolaziš kao posjetu arhive koja je samo otvorena za javnost. A postoji ta apostolska arhiva koja je zatvorena za javnost, koja je tajna arhiva Vatikana. Ja sam imao sreću da naiđem baš na tog biskupa, to je nadbiskupa koji je 2024.